Yaꞈ shiˍ mvuhˇ piˇ hpawˇ awˬ yanˇ haˆ k'awꞈ g'a leh, a viˉ vaꞈ saˍ laˍ a yiˇ haˆ taˍ nyi yawˇ yaꞈ shiˍ hkawˇ toˇ geh G'uiˬsha ve bon haˆ chiˇ mvuh ve leh k'oˆ gaˇ ve leh. Because the Lord has given us another beautiful evening, and we have this opportunity to honor Pastor Azi. Let us gather and praise God for his goodness. Amen. Amen. Bon jaˇ leh. Yawˇ awˬ lawn a ceh k'oˆ a gaˇ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve yawˇ lehˬ, a nyi geh ha leh bon hkawˇ taˍ maˍ sheˍ pa taw naˇ laˬ sheˍ saˍ laˍ a yiˇ awˬ lawn, saˍ laˍ a yiˇ yawˇ teˇ ca leh liˇ a awˬ lawn a ceh k'oˆ a gaˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ pawˇ leh a nyi geh lo gaˇ la sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ g'aˇ le le g'a mawˇ g'a shiˍ leh yawˇ haꞈ gaˬ ha yuˬ ve shiˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh k'oˆ a shiˍ yaˇ-oˬ. Deeds and glorify your Father in heaven. Laˇ huˍ ve maˇ cawˬ hk'e te leh pehˬ taˉ leh, a nyi ve aˬ miˍ ce leh light, a nyi ve awˬ g'euˆ, shu mawˬ ve tuˬ pawˍ ve ce leh, shu mawˬ ve tuˬ pawˍ ve leh a nyi ha chiˇ mawˬ ve tuˬ maˇ heˆ leh, hk'e te leh G'uiˬsha ha k'awꞈ chiˇ mawˬ leh yawˇ ha chiˇ mawˬ ve tuˬ ce leh, hk'e te liꞈ hkawˇ chi teˇ maˇ Aˍmeˍriˆkaˍ tuˬ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh. cawˇ ve hk'aw lo nawˬ kanˉ te peuˬ. Nawˬ te ve yaˇ piˇ htaˇ htaˇ shu g'a mawˬ htaˇ, nawˬ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ shiˍ ve, nawˬ htaꞈ pa taw shu htaꞈ hk'aw lo nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shiˍ a loˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ shiˍ ve, nawˬ htaꞈ pa taw shu htaꞈ hk'aw lo nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shiˍ a loˬ. maˇ la ve. Daꞈ jaˇ ve bon sawˉ-oˬ, yaꞈ kaꞈ htaˇ Yeˍsuˆ hk'aw suh ve chaw hk'aw te laˇ. Yeˍsuˆ yawˇ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ve yehˬ hk'aw teˇ hpaˍ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ laˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ, jaˇ tuˬ le tuˬ ve le, daiꞈ k'awꞈ paˇ htaˇ ngaˬ hui tuˬ daꞈ htaˇ ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ leh mawˇ peuˬ, caˇ kaˇ gaˇ cawˬ mawˇ k'o, kaˇ g'a hteˇ te k'ai loˬ. Yawˇ ha pehˇ ve awˬ lawn cawˬ piˇ awˬ ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ meh kuˬ, laˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ, jaˇ tuˬ le tuˬ ve le, daiꞈ k'awꞈ paˇ htaˇ ngaˬ hui tuˬ daꞈ htaˇ ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ ha G'uiˬsha kuˇ juˇ chi awˬ lawn mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve Aˍbraˍhanˍ ha yonˍ chehˇ a pa loˍ k'oˆ ce la. Yonˍ chehˇ pawˆ awˬ g'aˇ henˇ jaˇ ce a pa loˍ k'oˆ ce mehˍ. Aˍbraˍhanˍ ha kuˇ ce leh, hk'e te ce pa taw, yawˇ G'uiˬsha ha hkawehˇ tawˍ g'aˇ baˬ leh G'uiˬsha hkawˇ hkawehˇ tawˍ na piˇ ce a shiˍ viˉ gaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ hk'e te leh awˬ g'aˇ hpehꞈ ce yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ha G'uiˬsha kuˇ ce, nawˬ ve chaw ceuˬ aˬ miˍ a naˍ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve miˇ nyi, yawˇ hk'aˬ hk'e maˇ gaˇ cawˬ ce, nawˬ ve yehˬ hk'a peˇ haˆ shaw te laˬ haˉ leh, ngaˬ nawˬ ha k'oˆ a piˇ lo k'ai loˬ ce. A nyi a k'oˆ ve hkawˇ daꞈ le. Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ce teˇ ceuˬ cawˬ cawˬ, yawˇ G'uiˬsha ha g'aˇ baˬ ce awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ k'oˆ ce. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ, awˬ g'awˇ awˬ cawˬ pawˍ k'oˆ ce leh, awˬ g'awˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˇ hk'a nehˉ, awˬ nawˇ leh hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha chiˇ tanˇ ve leh, G'uiˬsha laˇ ve awˬ hk'e, laˇ ve awˬ hk'e ce, laˇ yaˇ awˬ hk'e, laˇ yaˇ awˬ hk'e, G'uiˬsha hkawˇ haˉ leh na laˬ leh ve ce la. Tuˬ te leh G'uiˬsha yawˇ haˆ ka tiˉ piˇ ce awˬ hkawˇ cawˬ chi hkawˇ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˇ, nawˬ maˇ shiˍ kiˇ lo ngaˬ nawˬ maˍ law k'oˆ ce yaˇ. Chaw g'awˬ teˇ g'aˇ leh shawˍ shiˍ piˇ ce maˇ cawˬ. Hk'e ce pa taw nawˬ maˇ shiˍ kiˇ lo ngaˬ maˍ law k'oˆ ce yaˇ. Ngaˬ maˍ kiˇ lo k'ai loˬ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ yawˇ ka tiˉ piˇ ce, ngaˬ nawˬ haˆ hk'a nehˉ haˆ shaˍ tuˬ yaˇ ce. Nawˬ haˆ hkin chi chaw haˆ ngaˬ hkin hkawꞈ tuˬ yaˇ maˬ. Oˇ g'aˇ cawˬ haˆ shaˍ tuˬ yaˇ oˇ g'aˇ cawˬ maˬ ve. Nawˬ haˆ bon naˆ chi chaw haˆ ngaˬ bon hkawˇ naˆ ve tuˬ yaˇ ce. Oˇ g'aˇ cawˬ nawˬ haˆ hk'a nehˉ haˆ shaˍ leh, g'a chi chaw haˆ ve yawˇ liˇ chaw ve teˇ hpaˍ haˆ awˬ bon hkawˇ naˆ ve tuˬ yaˇ ce. Shehˍ hkawˇ teˇ hkawˇ ve, nawˬ haˆ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh tuˬ yaˇ k'oˆ ce. Chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh leh nawˬ ve awˬ meh haˆ ngaˬ chi taˉ leh chi mawˬ tuˬ yaˇ k'oˆ laˇ ce yaˇ. Hk'e a k'ai leh teˇ chaweh maˇ gu maˇ heˆ laˬ leh G'uiˬsha G'uiˬsha maˇ naˇ maˇ hpehꞈ lawˬ leh k'oˆ a shehˍ maˬ yaˇ maˬ. G'uiˬsha kanˉ hk'a gu laˬ chehˇ teˇ hkeh teˇ hkeh teˇ hkeh, yawˇ shawˍ k'oˆ a teˇ cawˬ maˇ shiˍ a. Hk'e te ve, awˬ leh mehˉ teˇ maˇ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve ce, nawˬ ve chaw ceuˬ haꞈ, nawˬ ve chaw ceuˬ haꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le a, awˬ bon g'a tuˬ te tuˬ yawˇ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ ve chaw ceuˬ chaw hk'aˇ te leh a nyi a lo gaˇ ve, Yeˍsuˆ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a sheˍ mehˍ. Hk'e te pa taw, miˬguiˬ chi hk'aw lo Yeˍsuˆ haꞈ pa taw leh awˬ bon hpehꞈ tawˆ g'a ce. Mvuhˇ naˆ hoꞈ lo k'ai tuˬ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ g'awˇ hk'awꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ ce. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ chi teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hkawˇ na piˇ jaˇ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha yehˇ g'a ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce. G'uiˬsha awˬ bon naˆ viˉ chehˇ g'a ce. A nyi liˇ uiˍ hpehꞈ hpehꞈ ve na leh na chiˇ baˇ chi taꞈ te ve G'uiˬsha nyi ha na tuˬ yaˇ, awˬ bon shiˍ na tuˬ yaˇ, nawˬ pa taw leh shu bon g'a tuˬ yaˇ. A myaˇ na teˇ hpaˍ, a viˉ saˍ laꞈ yiˇ yawˇ G'uiˬsha kuˇ yuˬ chi teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon ha maˍ le leh kanˉ te chi a meh htaˇ hk'a gaˬ nyi maˍ jehˇ sheˍ maˇ g'a ngawˬ laˇ ve. Yawˇ oˇ chi jehˇ maˇ g'a ce suhˍ htaˇ hk'a gaˬ shaˍ maˇ k'awꞈ ve chi maˇ heˆ ve maˇ jehˇ ve. Yaꞈ pehˍ nyi heˆ geh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha cuˇ leh awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ daꞈ ce. Hk'a leh ce a, hk'e te ve G'uiˬsha kuˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ kiˇ k'oˆ kiˇ leh tehꞈ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. A nyi a shu teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˇ yuˬ le, ngaˬ k'oˆ taˇ chiˇ baˇ laˬ a yuˇ yuˇ leh g'uˇ suhˍ te k'ai ve ce la. Aˍbraˍhanˍ te leh na hpoˆ a ce a, kawˇ chaw a na leh g'a kaˇ chi teˇ htaˇ hk'e a taˇ te laˬ tuˬ leh te-o loˬ leh, awˬ g'aˇ pehˍ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leh naˉ lo bon shiˍ nyi caˇ tuˬ awˬ g'a le a, chaw hpu chaw naˉ maˇ k'oˆ leh, a viˉ a naˉ hpehˇ leh hk'e te teˇ nyi gaˬ naˉ lo tawˇ geh a bon shiˍ g'a caˇ tuˬ tawˇ geh a, naˉ lo G'uiˬsha teˇ maˇ leh chi hk'e te kaˇ leh naˉ lo gaˬ ve tawˇ hkawˇ le teˇ ceuˬ leh laˇ ve a ngaˬ taˇ maˇ ce. A nyi suhˍ chehˇ htaˇ a, awˬ bon tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ liˇ maˇ shuˍ daꞈ la, naˬ awˬ liˇ te haˍ jaˇ tcuh laˇ ce ngaˬ shu hkawˇ hk'aˬ hk'e maˇ shiˍ leh leh, hk'e naˉ lo gaˬ ve leh maˇ dawˇ haˍ ve ngaˬ leh, naˉ lo gaˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ leh yehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ dawˇ ce, liꞈ hkawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha chiˇ mvuh ce le, tawˇ geh tawˇ geh hk'a teˇ g'aˇ oˇ g'a haw, naˉ lo gaˬ ve hk'e dawˇ shiˍ yoˬ. Naˉ lo gaˬ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ taˇ le ve laˬ haˉ nyi chaw le, naˉ lo shawˍ k'ai ve yoˬ kaꞈ le, naˉ lo shawˍ gaˬ ve, naˉ lo shawˍ dawˇ law ve, awˬ g'aˇ leh shawˍ hpoˆ k'ai mehˍ. Teˇ g'aˇ le taˇ chi laˬ haˉ ve mehˍ. Ngaˬ chi teˇ pawˆ suhˍ laˇ ce, hk'e te leh nyi haˉ a miˬ a naˍ teˇ hpaˍ naˉ oˇ g'a te ce, ha leh jaˇ leh k'oˆ leh, hk'e te awˬ leh miˇ k'oˆ laˬ haˉ ce yaˇ tawˇ geh a G'uiˬsha chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve. Ngaˬ nyi heˆ ha htaˇ lo ngaˬ kanˉ taˍ te jaw ce, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha awˬ to nawˬ a gaˬ ce yaˇ-oˬ leh, hk'oˆ te le k'oˆ ve, htaˇ lo ngaˬ ha leh ce tawˇ hkawˇ maˍ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nyi heˆ laˇ oˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ liˇ, liˇ teˇ g'aˇ a liˇ maˇ shiˍ ce mehˍ. Bon shiˍ liˇ hk'a naˆ chi teˇ chi teˇ maˇ hk'a naˆ le shehˍ leh awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˬ ce yaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'o to gaˇ tuˬ ngaˬ maˍ piˇ leh, tuˬ huˉ g'a ve ce yaˇ-oˬ leh k'oˆ ce a, ngaˬ g'a mawˬ ce a. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ce a, nyi heˆ liˇ g'awˬ ngawˬ, bon shiˍ liˇ hk'a naˆ chi teˇ chi teˇ maˇ hk'a naˆ le shehˍ leh ha k'awꞈ hk'oˆ te le k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ha bon shiˍ yawˇ maˍ piˇ jaˇ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tuˬ huˉ g'a ce a hk'a shuˍ shuˍ a, nyi heˆ teˇ hpaˍ teˇ chaw-e awˬ bon awˬ mehˉ maˇ shiˍ piˇ, ngaˬ tawˇ hkawˇ ce teˇ hpaˍ ha yuˬ leh nyi heˆ maˍ piˇ pa taw, yaꞈ nyi awˬ lehˬ nyi heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, huˉ gaˇ ve tuˬ huˉ g'a ve ce yaˇ-oˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tuˬ huˉ g'a ve leh tuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˇ ve ce yaˇ chaw laiˉ g'aˇ, caˇ maˇ piˇ, dawˬ maˇ piˇ, venˇ maˇ piˇ, gaˇ maˇ piˇ ce pa taw, G'uiˬsha k'awꞈ liˇ ca g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha taˍ liˇ leh, taˍ liˇ, G'uiˬsha taˍ liˇ, yehˬ ca maˇ piˇ dawˇ maˇ piˇ a mehˍ. G'uiˬsha liˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha liˇ cawˬ, G'uiˬsha taˍ liˇ leh, chi teˇ teˇ maˇ haꞈ hk'aˬ nehˉ g'a tawˇ mawˬ sheh hkawˇ leh yuˇ laꞈ chi a ngaˬ nyi awˬ g'aˇ peꞈ tuˬ, ผู้สิ่งที่กำเนิดเจ 11 maˇ shehˍ leh teˇ tawn, nyiˇ tawn teˇ tawn, ผู้สิ่งที่กำเนิดเจ 11 maˇ hk'aˬ nehˉ nehˉ awˬ leh awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laꞈ chehˇ g'a mawˬ ce a. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ngaˬ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ laꞈ chehˇ a. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ na leh kuˬ yuˬ ce maˇ heˆ a. Dawˇ haˍ leh kuˬ yuˬ ce maˇ heˆ a. Haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo ce a oˬ leh, G'uiˬsha taˍ liˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ haꞈ taˍ liˇ leh, nyiˇ hkawˇ kaꞈ ce a. Shehˍ hkawˇ teˇ hkawˇ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluˆ hk'e k'oˆ laꞈ ce a oˬ leh, Tiˆmoˉseˍ ka naˆ ce awˬ leh ka naˆ nyi nyiˇ maˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laꞈ ce a. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˬ. Awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haˉ g'aˇ tiˉ te k'o ceh teˇ maˇ g'a mawˬ ce a. Hk'e k'oˆ ce a g'a mawˬ ce a. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a mawˬ ce a pa taw, Yeˍsuˆ yaꞈ lo chehˇ htaˇ, liꞈ teˇ mehˍ liꞈ maˇ liꞈ ngaˬ awˬ yanˇ maˇ ca, awˬ yanˇ maˇ ca. Mawˇ k'awꞈ mawˇ hk'aˬ ngaˬ ca te k'oˆ te ce a. Teˇ nyi nyi a ve mawˇ yiˇ leh haˍ lo k'ai maˇ gaˇ ce ce a htaˇ, ngaˬ tawˇ hiˉ ceh teˇ yanˇ chaw hk'a peu-eˬ laˇ ce a. Maˍ ce a, ngaˬ awˬ yanˇ maˇ ca leh, Pawˇluˆ hk'e k'oˆ leh Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˬ haˉ ce a oˬ leh, hk'e te ce a pa taw, a biˇ a naˍ teˇ hpaˍ a nyi G'uiˬsha kanˉ te ce teˇ ceuˬ awˬ yanˇ taˇ ca leh, hpu g'a gaˇ leh te ce teˇ ceuˬ liˇ taˇ te leh, a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te. Ngaˬ nyi htaꞈ awˬ lehˬ miˇ lo tawˇ ce teˇ hpaˍ shaˍ laˬ haˉ chehˇ ce a. Shaˉ ceh maˇ G'uiˬsha kanˉ te leh bon hkawˇ maˍ ce maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˇ liˇ maˇ cawˇ liˇ shaˉ ceh te leh, Pawˇluˆ liˇ yawˇ ve awˬ lehˬ miˇ lo yawˇ htaꞈ a shaꞈ piˇ a leh te lo, tawˇ ce teˇ maˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˬ haˉ ce a g'a mawˬ ce a oˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ maˇ cawˇ liˇ shaˉ ceh te nyi teˇ hpaˍ tuˬ hu leh yaꞈ k'o tuˉ g'a ve ce teˇ hpaˍ oˬ leh hk'e te-o. Tuˬ hu leh yaꞈ k'o tuˉ g'a ve ce k'oˆ ce teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'o k'ai gaˇ ve ce k'oˆ gaˇ ce yaˇ mehˍ. Teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka neˇ ce 12 maˇ ka naˇ nyi nyiˇ maˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˬ ce g'a mawˬ ce a oˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oˬ. Hk'e k'oˆ laˬ ce a. A biˇ a naˍ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ chi sheh leh daꞈ jaˇ ce mehˍ. Liˇ k'ai chehˇ ce g'uˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cu tiˉ k'ai chehˇ cawˬ mehˍ a nyi k'oˆ a jaˇ. Cu tiˉ k'ai chehˇ cawˬ. G'uiˬsha ve mehˆ hk'aw ngawˬ laˬ leh chi k'ai ce, chaw yaˇ mehˆ hk'aw taˍ ngawˬ k'oˆ chehˇ cawˬ mehˍ. Cawˬ kiˇ, yaꞈ nyi yaꞈ nyi hkawˇ te le k'oˆ ve, ci k'ai chehˇ cawˬ yaˇ hk'aw lo ci hk'e liˇ a k'o liˇ awˬ hk'a cawˬ hk'a cawˬ ce. Liˇ awˬ hk'a cawˬ hk'a cawˬ ce. Chi hk'e te g'a k'ai yawˇ mehˍ. Chaw teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Pawˇluˆ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ shaˍ daꞈ ce tawˇ hkawˇ hpehꞈ ce a-oˬ leh, yaꞈ nyi yaꞈ nyi chaw laiˉ g'aˇ chi hk'e te chehˇ cawˬ. Hk'oˆ te le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mehˆ hk'aw maꞈ ngawˬ-oˬ, chaw yaˇ mehˆ hk'aw ngawˬ cawˬ mehˍ. Chi hk'e taˇ te, chi hk'e te ce awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chaw mehˆ hk'aw taˇ ngawˬ, G'uiˬsha ve mehˆ hk'aw leh ngawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hk'aw leh ngawˬ leh k'ai loˬ leh, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e kuˉ laˬ ce teˇ ceuˬ a nyi g'a mawˬ chehˇ ce. Yaꞈ k'aw liˇ ngaˬ yaˇ-oˬ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce. mvuhˇ naw ma ve yaˇ poˬ liˇ ngaˬ teꞈ g'aˇ leh g'a-oˬ ce. Hk'e te chi pa taw yaˇ poˬ chi htaꞈ k'ai gaˇ ve chaw a ngawˬ ce, chi hk'e mehˆ hpaˇ leh ngawˬ leh k'ai-oˬ leh chi hk'e a nyi g'a mawˬ ce. Hk'e te chi pa taw awˬ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu te ve nyiˇ tawn shehˆ tawn lehˬ, nyi nyi ma hk'aw doˆ te laˇ-oˬ leh, doˆ te laˇ-oˬ. Doˆ ve leh, a ceh lo g'awˬ ngawˬ, a shiˉ lo, taˍ laˍ paˍ shehˍ a nyi awˬ g'aˇ piˇ ce, taˇ ceh leh taˇ teꞈ ce, teꞈ ceh teꞈ ce, teꞈ ceh teꞈ ce. Chi htaꞈ shuˍ shuˍ a biˇ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi shehˆ tawn lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ tawn lehˬ, Huˍ shiˍ leh k'oˆ ce chaw, G'uiˬsha ve chaw miˬ teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ maˍ biˇ leh yehˇ tuˬ hoˉ g'a ve chi a-oˬ leh, tuˬ a hpawˇ lo tuˬ hoˉ g'a ve chi a-oˬ. Ngaˬ maˍ biˇ leh k'oˆ chehˇ ce a, Huˍ shiˍ yawˇ maˍ biˇ leh, chi htaꞈ shuˍ shuˍ a nyi heˆ teˇ hpaˍ liˇ ngaˬ maˍ biˇ ce pa taw tuˬ hoˉ g'a ve-oˬ leh, g'a k'oˆ tuˬ yaˇ gaˇ yoˬ. Teˇ chi pa taw, chi teˇ hpaˍ taˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Huˍ shiˍ liˇ 11 maˬ ka naˉ nehˬ awˬ leh awˬ hk'aw, haˆ pehˇ chi hk'aw lo te-oˬ ce. Haˆ pehˇ chi awˬ hk'aw lo kuˇ yuˬ laˬ ce a ce, neˇ na leh kuˇ yuˬ ce teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Haˆ pehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ liˇ laꞈ k'aˍ hk'oˆ lo haˆ pehˇ chi teˇ ceuˬ a nyi a kuˇ yuˬ laˬ ce-oˬ. A nyi a kuˇ yuˬ laˬ ce-oˬ. Hk'e te chi pa taw, a biˇ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi teˇ hpaˍ liˇ oˇ teˇ chi teˇ hpaˍ henˇ yuˬ leh te k'ai ve leh, shehˍ hkawˇ teˇ hkawˇ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ haˉ ce, yaˇ paˍ Tiˆmoˉseˍ-oˬ, bon hkawˇ shaˉ ce maˇ maˍ ce. Bon hkawˇ ce maˍ ce hkawˇ g'a te law le, awˬ yanˇ cawˇ maˇ cawˇ liˇ shaˉ ceh lo te yoˬ ce. A nyi g'a mawˬ ce a. Hk'e te ce pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a nyi taˍ ve biˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawˇ, Heˍbrehˇ liˇ kaˇ neˇ 12 maˬ ka naˉ neˬ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, g'iˇ k'ai chehˇ ce teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hk'aw leh nawˬ tawˆ la-oˬ ce, awˬ mehˆ hk'aw taˍ nawˬ ce. Hk'e k'oˆ ce a, hk'e te ce pa taw, tawˇ hkawˇ ce shehˍ leh haꞈ, shehˍ leh awˬ leh haꞈ ngaˬ nyi haꞈ peꞈ laˬ haˉ ce a-oˬ leh, hk'e te ce pa taw, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˬ ce hk'a shuˍ shuˍ a, tawˇ hkawˇ ce teˇ hpaˍ haꞈ a nyi ngawˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˬ leh k'oˆ leh, awˬ ceuˬ hk'e k'oˆ g'a piˇ laˇ, piˇ daꞈ a haˉ kaꞈ ce a. Hk'e te ce pa taw, ngaˬ liˇ a shaꞈ teꞈ ve-oˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve. Hk'e te ce pa taw leh, nyi heˆ a, Pawˇluˆ awˬ g'aˇ piˇ laˬ haˉ ce hk'a shuˍ ngaˬ liˇ teˇ hkeh nyi heˆ awˬ g'aˇ piˇ laˬ haˉ ce a-oˬ leh, hk'e te ce pa taw, teˇ g'aˇ le le a, tawˇ hkawˇ ce liꞈ hpu ce teˇ tawn nyiˇ tawn shehˆ tawn haꞈ g'a, awˬ g'aˇ g'a yuˬ leh, g'a k'oˆ maˍ laˬ haˉ ce pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon jaˇ leh, awˬ bon jaˇ ngaˬ laˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve k'oˆ a mehˍ. Ceh, nawˬ hk'e te maˇ ga ga laˬ yaˇ bon jaˇ. Saˍ laꞈ a yiˇ teˇ ca la leh ve bon hkawˇ k'oˆ leh, Laˇ huˍ shiˍ yaˇ htaꞈ maˍ sheˍ awˬ bon jaˇ yaˇ-oˬ leh, saˍ laꞈ a yiˇ teˇ ca a nyi shu yaˇ hk'aw lo chehˇ htaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ pa awˬ nu chaw teˇ g'aˇ liˇ maˇ laˇ sheˍ, a heh a leh chaw liˇ maˇ laˇ cawˬ sheˍ, awˬ hk'e te lo yawˇ teꞈ hpaˇ maˍ la leh leh, a nyi Laˇ huˍ shiˍ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ shiˍ chaw ciˇ ve pa taw Laˇ huˍ shiˍ a ha leh, a nyi ve awˬ hk'aw lo la leh yawˇ la leh maˍ leh, a nyi liˇ yaꞈ k'awꞈ ca g'a leh G'uiˬsha ca g'a leh, a meh hk'aˬ lo cawˬ lo, saˍ laꞈ a yiˇ ve awˬ zuhˇ, G'uiˬsha ve awˬ zuhˇ saˍ laꞈ a yiˇ pawˆ leh a nyi chehˇ ke leh, a nyi nyi ma hk'aw lo te leh awˬ chawˇ paˉ te leh, a meh Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ te leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a laˬ ce yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh yawˇ a taˍ yawˇ yaˇ leh awˬ bon jaˇ-oˬ leh, taˍ yawˇ yaˇ chi mawˬ teˇ yaˇ leh ve liꞈ htaˇ meh te pawˆ te chaw hkehˉ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ la leh, Awˬ caˇ leh te ce. Awˬ meuˇ g'a leh awˬ hpuˇ dawˇ chehˇ laˬ kaꞈ Facebook hk'aw te kehˬ maˇ g'a. Chi ve hkehˉ chaw hkehˍ chaw teˇ hpaˍ la leh cawˇ law caˇ viˇ ve ce cawˬ tuˬ. Ngaˬ ve saˍ laꞈ ve, ngaˬ ve saˍ laꞈ awˬ neh a loˬ a, ngaˬ hu laˬ leh ngaˬ liˇ teˇ g'aw leh ve bon laˬ leh g'aw teˇ g'aw maˇ laˬ miˇ yaꞈ te a, te taˍ yaˇ. Ngaˬ saˍ ma, a ma yehˬ k'oˆ k'ai teˇ g'aw maˍ law. Maˇ maˇ ceh ngaˬ yaˇ la suhˍ chi ceh teˇ g'aˇ chaw, chi hk'e maˇ laˇ law, cawˬ ve chaw liˇ. Ngaˬ ve saˍ laꞈ yi ve hpaˇ liˇ te awˬ caˇ ve mehˍ chaw k'o mehˍ. Maˇ la ceh tuˬ ve liˇ, shehˉ chi kawˇ gaˬ yeˬ liˇ htaˇ mehˍ hpaˇ liˇ te ce. Ngaˬ saˍ laꞈ shehˉ chi kawˇ gaˬ yoˬ. Ha leh bon hkawˇ maˬ shehˉ chi kawˇ hk'a daꞈ g'a ce. A mawˬ awˇ chi kawˇ gaˬ ve a ce, hehnˇ chaw g'a te viˇ naˍ maˇ shiˍ a. Chi teˇ pawˆ shehˉ chi kawˇ te, a leh maˇ hehnˇ chi law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ shehˍ maˍ e k'oˆ ve shehˉ chi kawˇ yawˇ law lo a Laˇ huˍ nyi leh hk'a maˍ e ce mehˍ. Ngaˬ hui a co ceh awˇ chi kawˇ gaˬ e, yawˇ awˇ chi kawˇ hpaˇ e. Awˬ ma leh shaw shawˍ ve, yawˇ saˍ laꞈ paˍ shehˍ liˇ awˬ caˇ tuˬ e. Yaˇ hu yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn chi, yaˇ hu yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma laꞈ sheh caˇ leh, bon hkawˇ maˍ piˇ shiˍ la piˇ. Maˍ piˇ, yonˍ piˇ, yeˬ laˇ uiˍ laˇ piˇ-oˬ. Yaˇ hu yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve laˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ daꞈ hawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ biˇ laˇ piˇ-a vaˬ. Yaˇ hu yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ tawˍ piˇ-oˬ. Teˇ caˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hto piˇ kaˇ piˇ bvuhꞈ k'ai piˇ. Maˍ piˇ, yonˍ piˇ, yeˬ laˇ uiˍ laˇ piˇ-oˬ. Yaˇ hu yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve laˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ daꞈ hawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ biˇ laˇ piˇ. awˬ bon uiˍ jaˇ.